Testimony tu dangor ase. Isor apuni moi ke keneka pra keneka bonai dise. Modu kani kha manu, aro bimar hajar manu Isore sob discourage hoa piche te, morile bi moribo hoise bole ami pura hopelessness te thakia time te Isore kam kore. So that ami khan tai ke napahoribo lage. Etu karne bahut sa manu khan to hosa ke bi dukh time te prarthana kore, dukh time te bisare, jetia healing changai pabo, jetia blessings pabo, pahori kini jai, etu tu biya ase. Etu karne bachan te bi Isor la kotha te koise. Bahut sa manu ke healing changai koise, kisman ghuri ahise, kisman healing hoise, jaise, jaise. Kintu incomplete ase. Isore healing tu kuri dise, kintu etu thank you nokoi kini, glory, Isore naam mohima nokuri kini jaise kole to, khun mungso te to healing hoise apuni, physically healing hoise, kintu spiritually healing hua nai. Incomplete ase. Etu karne Isore ki morom kurise, ki modot kurise, etu Isor lote thank you kobole ahise kole, atma te bi healing hobo koise de. Praise Lord. Go in peace bole koise. Aram shanti logote bohibi koise. Etu karne testimony tu hobo lage. Ami tu pahori jaisile Reverend logote, kintu etia yat ahise, ekjon manu tu ekdom eneka moribo nisina ke ahisile. To eneka rakhi dia tu tai he ase. Memory tu nai, kintu soku pra pahoria nai. Ja kali log paise de, apuni tu log paise nisina ase na bole. Eneka, to bhal pra tai introduce kuri dia nai. To etia gom paise. To sabi na, iman biya manu, iman moribo nisina asile, aji Reverend hoi kine bohi ase. Praise Lord. Pastor hole bi, Reverend hole bi, ki bi hobi ordain hua tu ene misi misa nohoi, etu Isor icha nohole nohoi. Aji sabi na, hoise. Aru English janile degree hole he etu Reverend hobo, eneka nohoi. 12ta disciple bi anpor khan asile, Isore biya bhal pra tai khan ke cholaise de. Praise Lord. Okay, aji to ami khan Isor la bachan te jai jabo. Aji tu moi kobole mon ase, title laga naam tu Hell is Real. Praise Lord. Narok tu hosa ase de, etu just fairy tales nohoi. Etu just imagination nohoi. That is real. It exists. Etu hell tu ase de. Ami khan Isor ke najane age te bhabe, there is no afterlife. Aru life nai. Etu jitu ami enjoy korise, jitu ami dikhise, jitu ami etia ase, etu hi ase. Moria piche te ami tu khotom, khori pathor hoi jabo, bok me de nya khotom. Aman na jamle yaba, eneka bhabe. Holy Bible te clearly likhi kine ase. Apuni aru moi logote Isor laga image te bonaise koise. Praise Lord. Isor laga photo te bonaise koise. Isor laga nak bokise, Isor laga kan bokise, Isor laga soku bokise, Isor laga everything ami bokise de. Etu karne Jesus Christ tu, tai tu God in spirit thakia tu, God in flesh te apuni aru ami nisna aise. Dusra dhorom nisna bandor hoi kine aha nai, guru hoi kine aha nai, chuha hoi kine aha nai tai. Hanuman hoi kine aha nai, tai manu hoi kine aise. Because ami khan tu special creation ase. Manu jati tu special creation ase. Aru ami khan tu tai nijor hat pra bonaise. Baki tai laga mukh pra bonaise. Gahori hobi, guru hobi, kuta hobi, chuha hobi, mas hobi, kekra hobi, sob tu just word, Isor kotha, tai kotha koise, olaise. Kintu apuni aru moi logote eneka bona nai. Ami aru apuni tu mati pra ham bole koi na, mouth pra ami khan ke dhunia ke bonai ke nak bonaise, soku bonaise, tongue bonaise, dat bonai dise, eneka kuri kine ami khan ke bole tai la spirit phuki dise, aru ami living being hoi jaise. Praise Lord. Aru ami etia Isor nisna bhabana kuribo parise. Ami kali karne program bonabo parise. Ja kali bi ami yad kuribo parise. Guru sagoli tu iman yad ase na nai najane. Kintu ami exactly Isor nisna hoi jaise. Etu bi Isore etu thik time te dibo buli bhabisile, kintu ami khan tari tara Adam aru Eve etu knowledge tu joldi lage koi kene guti tu rough kuri kene khai dise. Etu piche te soku tu khulise, ami khan bhabana tu ekdom Isor nisna hoi jaise. Hole bi moria tu ahibo logia hoise de. Praise Lord. Hallelujah. Death is natural ase. Universal ase. Moria tu moribole ase. We know it. Kintu kele morise ami? Because of sin. Pap karon ami ki morise de. Nahole apuni aru moi ke moribole bona nai asile. Forever and ever ami khan paradise te, Eden Garden te bohibole laga. Kintu pap kurise, pap tu dunia te namise, dunia te nami kine sob tu moribo logia ase. Nahole etu dunia te pap thakia nai ase, safa kuri rakhisile. Pre-Adamic period te thakisile, pap kuria nimite dunia tu andhera te rakhi disile, chari disile, deserted. Kintu billion years piche te just pohor dise, tate bhal lagise aru repairing kurise. Etu dunia tu repairing hobole ase de. Etu karne science khane koise, "This world is billion years old." That's true. Etu dunia tu billion years old ase. Kintu humankind, manu jati tu 7000 years old only ase de. Praise Lord. Kintu etu age te ekta pre-Adamic thakisile. Tai khan tu keneka form te asile ba najane. To eneka kuri kine pap kuria nimite etu dunia tu chari disile Isore. Kintu billion years piche te tai he saise, etu tu bhal ase to, bole kuri kine ami khan Genesis te sai jaise kole, pohor dise aru repairing kuri kuri kine ahise de. Praise Lord. To eneka kuri kine thakisile, Adam aru Eve logote apni duijon sabi de, to guru saguli sob apni duijon la in charge te ase. Apni duijon ki kobo apni kuribi bole. Kintu guti tu etu center te thake, duita guti gos ase. Etu nakhabi de, bole koi thaka tu khai dise. To khai dia te guti te pap nai, kintu nakhabi koile khai dia etu pap hoi jaise. Praise Lord. Eneka koi kine dunia te pap tu gusise, pap laga sahara death tu gusise. Eneka ase. To kismane janise parise koa khan ke hudise, "Acha, manu he pap kurise, manu tu morise. Guru kele morise, gahori kele morise, plants kele morise, fish kele morise, orthat na, crabs kele morise?" Yes, etu bi Bible te ase to. Kele morise? Karon kele, etu dunia tu football nisna ase, jeni science khan koa tu football nisna. Tate pap tu gusise na. Manu dwara pap tu dunia te gusise. Te pap tu dunia te aha nimite everything must die. Eneka ahi ase. Praise Lord. Etu kon karne death bostu tu guru morile bi mot ase, gahori morile bi mot ase. Sob tu mot tu kele ahise kole manu laga karan, Adam aru Eve laga karan dunia te moribo laga ase. Hole bi khun mongso tu pap karan morise. Kintu Isore koise, khun mongso tu morise, morise, corrupted body ase, tu heaven te boki loi jabo nware. Kintu soul tu, spirit tu, etu tu bachibo lage, bachabo lage. Koi kine 2000 sal age te Jesus Christ ahise, apuni moi laga jaga te mori dise de. Praise Lord. So that we are saved. Ami khan bachibo nimite, ami khan laga Isor tu ami khan, ami aru apuni laga jaga te mori jaise. Aji topic alag ase. Etu topic te hole etu mihing pra kobole laga. To manu khan hunia te foolish nisna ase. Bahut sa manu koi, "God can do anything." Tai nijor ahit moribo logia kele? Eneka bi question kore. Sometime, thik question kurise. Kintu etu bi Bible te ase. Isor laga law te likhise, june pap kore moribo lage. Tai nijor kotha nijor katibo nware. To tenehole apuni moi laga bohibo nimite kunuba third person ekjon ahibo lage ki, "I have crime it." Moi pap kurise. Yate Ngechinyam te pap kurise, tai crime kurise, tai jail te jabo lage to. To what should I do? What should we do? Tai ke keneka bochabo lage? Everyone knows tai manu ke mora ase, tai jail te jabo lage. Kintu ki hobo lage ki kunuba ahi kine kobo lage, "Nyam te he nohoi, moi he mari dise." Eneka kobole ahibo lage manu. Tenehole tai bachi jabo. Tai kobo, "Moi marise na, tai ke moi mari dise. Tai to ene dead body he chuise, moi marise." Somebody should claim. Titya jodi, for example, moi claim kurise kole kokai bachibo, moi mori jam. Kotha tu. To eneka Isor tu ahi kine apuni aru moi ke bachabole tai nijor tu moribo logya hoi jaise de. Praise Lord. Etu doctrinal teaching koi. Etu tu ek din te buja jai nohoi. First time hunia te tu foolishness nisnai lagibo. Etu ki kotha ase eneka. Kintu hosa tu ase. To, death tu upai nai, it's universal. Ami sob moribo lagibo. Everybody must die. Khali Bible te duijon manu itya tak namori kini jaise. Enoch koi kine ekta thakise, 375 years dunia te beraise, Isor la kotha mani kini tai mori jaise. Praise Lord. Tai mori jaise, tai Isore namori kini heaven te loi jaise. Second te ami khan paise Elijah koi kine, Elijah tu mori anai. Tai bi sobe dikhise, tai logote etu chariot flame te ahi kini tai logote jinda jinda heaven te loi jaise. Aru Christian manu khan, church manu khan, bhal pra Isor la ichha te bohia khan, apuni khushi khushi, apuni mukh pra, mon pra ki kuribole mon ase, eneka nohoi. Isor ke thik faithfully rokhia khan tu eneka Jisu badal te ahibo, etu time te ami khan catch up hoi jabo. Ami khan tu in a blinking of an eye, soku etu mujia speed te ami khan change hoi kene jabo koise de. Etu Bible te tinta manu khan laga. Enoch jaise namori kini, Elijah jaise namori kini, etia ahibole laga tu church manu khan ase. Jisu ahia time te jinda jinda thakia khan, pot Isore loi jabole ase de. Praise Lord. Aru jun tu already morise, Jisu ke jani kini, tai khan tu thas uthibo. Tai khan tu skeleton logote spirit ahibo, flesh nutun ahi jabo. Etu body nohoi, alag body pabo, eneka kuri kene heaven te jabo ase. Praise Lord. To eneka kuri kene ase. To aji to topic tu etu ase ki hell is real. Hell tu hosa ase. Hell is real and heaven is real equally. Kintu itya tu ami khan adha he sabole mon ase, time bi nai. Okay. To ami sabole mon ase ki hell is real. Luke chapter 16 verse 19 to 31. Yate ami just ek duita Bible verse puri dibo, nohole Satan tu chalu ase, tai nijor pra koise kobo. 19 pra olop sai jabo. Book of Acts, sorry, Luke. Gospel Luke chapter 16 verse 19 pra 31 tu sabi. There was a certain rich man who was clothed in purple and fine linen and fared sumptuously every day. But there was a certain beggar named Lazarus, full of sores, who was laid at his gate, desiring to be fed with the crumbs which fell from the rich man's table. Moreover, the dogs came and licked his sore. So it was that the beggar died and was carried by the angels to Abraham's bosom. The rich man also died and was buried. And being in torments in Hades, he lifted up his eyes and saw Abraham afar off and Lazarus in his bosom. Then he cried and said, "Father Abraham, have mercy on me and send Lazarus that he may dip the tips of his finger in water and cool my tongue, for I am tormented in this flame." But Abraham said, "Son, remember that in your lifetime you received your good things, and likewise Lazarus evil things. But now he is comforted and you are tormented. And beside this, all this, between us and you there is a great gulf fixed, so that those who want to pass from here to you cannot, nor can those from there pass to us." Then he said, "I beg you, therefore, father, that you would send him to my father's house. For I have five brothers, that he may testify to them, lest they also come to this place of torment." Abraham said to him, "They have Moses and the prophets. Let them hear them." And he said, "No, Father Abraham, but if one goes to them from the dead, they will repent." But he said to him, "If they do not hear Moses and the prophets, neither will they be persuaded, though one rise from the dead." Praise Lord. Hallelujah. Huni thakibo church te, kintu etu bhal bostu ase, etu bar bar poribo lage, hunibo lage. Yate ekta dhun, rich man ekta, tai laga naam koa nai, only rich man buli koise. Aru ekta tu garib manu ase, tai laga naam tu Lazarus thakise koise. Praise Lord. To rich man tu iman rich ase ki, tai ekdum comfort lagot thake. Kapra sapra hole bi notun notun, dam dam kapra pindibo. Khua loa aji sham morning te fish khaise, din te gahori mangso, sham te murgi, eneka mane ekdum comfortably bohise koise. Dhun manu tu iman dhun ase ki ekdum tai laga lifetime te problems log pa nai. Ji lage tai lage. Aji moi Ultra 25 Ultra Samsung lage, paise. Aji tu moi tu Mercedes gari lagiba, paise tai. Everything ki tai dimag te ase tai paise. In short, ekjon manu tu iman garib ase, iman garib ase ki tai bhikhari. Dhun manu khan la table pra etu champha buli koi olop kotha pra, champha etu tukura, etu khabole tai ichha kuri thake. Eneka ase koise. Garib manu tu iman biya bi garib. Garib opor te ghao bi thakise. Whole body te ghao thakise. Kuta pai kin tai la ghao tu lick kuribole ahe bole. Praise Lord. To lifetime te ekta tu pura comfort lagate bohise, ekta tu bishi dukh pra bohise, kintu ek din tu duijon bi moribole hoi jaise. Dhun manu bi morise, garib manu bi morise. Garib manu morise tu tai ke angel e loi jaise koise, heaven te, Abraham la bosom. Yate Abraham la bosom tu heaven ke koise de, paradise ke koise. To Abraham laga etu ringkhu te pohonchai dise. Praise Lord. Aru etu dunia te tu dukh asile, kintu utu dunia te tai tu aram pra enjoy kuri ase, heaven te, paradise te. Dhun manu tu morise, tai ke moria din te kandia manu bi kandise, panglam rinti sob ahi kini tai ke goodbye message koi kini sob kandise, kotha kotha. Aru lo giraise, hathi giraise, bangpo. Aru ekdum eneka tai ke dhunia pra bari kurise. Tiles pra tai la cemetery tu banai dise hobo. Dam dam pra tai ke decorate kurise hobo ghor tu, cemetery tu. Eneka kuri jaise. Tetya eneka kura piche te ki hoise, ekta atma tu heaven te Abraham laga osor te punchise, ekta tu hell te joli thakise koise. Praise Lord. Te eneka joli thaka time te, itu Lazarus, itu rich man tu joli thakise, tai tu flame te joli ase. Tai iman jolia piche te tai moria nai, atma tu nomore de. Tai tu joli ase, ekdum kandi ase, kandi ase. Aru dur te dikhisile, Abraham laga itu te bohi ase Lazarus tu. Titya age zamana te itu paradise hole itu hell ase koise. To itu majo te bahut dangor gap thakise koise. Yate pra jale itu moribo, ephale pra ahile giribo, eneka. To dikhi paise, "Nai, Abraham baba," bole, dhon manu tu, "Moi jui te joli ase, morom pra itu Lazarus ke puthai dibi, thanda pani te tai laga hat tu eneka bijai kini, moi laga itu tang te olop bijai dile bi hoi jabo to, moi itu joli ase ho, joli ase ho," bole kandi ase. Tetya Abrahame koise, "Oi bacha, apni tu dunia te bishi aram pra bohise to, dunia thaka time te. Ki khabole mon ase khabo parise, ki pindibole mon ase pindibo parise, everything mane, you enjoy your life. Kintu itu manu tu he biya he paise ho, dunia thaka time te, bhikhari, bimar, garibi. To aji tai enjoy kurise, tumi tu joli ase," eneka koise. "Ah, baba, ki kuribo? Please, puthai dibi na." Koi, "Nohobo, ami apuni duijon majote bahut dangor gap thaki ase. Ami ahibole try kurile moi bi giribo, apuni ahibole try kurile apuni olop giribo, nohobo, bottomless gap thaki jaise. Itu pra nohobo." Kabia na age zamana te paradise aru heaven to heaven ase de. Isor bohia thaka jaga ke heaven koi. Kintu dharmik manu khan pongcha jaga ke paradise koi. Paradise alag ase, heaven alag ase de. Etu ami khan janibo lage Christian manu khan. To agor zamana te paradise aru hell tu etu aspas te thakise koise. Kintu jitia Jesus Christ morise cross te, etu time te tai 3 days jaise to na, 3 days hell te pongchise. Etu time te paradise pra jiman righteous dead ase, dharmik manu khan tu tai release kuri kini, etia mid air te tai he paradise tu banaise. Praise Lord. To eneka kuri kini nohobo buli koa piche te tai request kurise, second request tu, "Tenehole Abraham baba, please, etu Lazarus ke moi la ghor te pothabi na. Moi la kokai bhai tai khan panch jon thakise. Moi la kokai bhai etia bi dunia te thaki ase, moria nai, moi piche piche ahibole ase. Please, tai khan logote pothai dibi. Ki yate moi laga piche te nahibo nimite. Nohole moi tu jui te bohi ase," bole. Praise Lord. Karon kile jitia apuni aru moi hell te pongchile na, nijor te hell te jaise jaise, kintu ami khan chari kini ahia, dunia te thakia khan te bishi tension loi koi de. Are moi laga piche, moi laga bacha tu moi laga piche piche ahile tu nohobo. Moi laga ama baba tu moi laga piche piche ahile tu nohobo. Moi laga bhai bhoni khan moi laga piche piche ahile tu nohobo buli nijor tu jolise jolise, kintu dunia te thakia khan nimite bishi biya pra dukh hoi koi de. Praise Lord. And Bible is true, 100% true de. Bible te misa nokoi. Pastor Kemo is not telling you, but God, on behalf of God, I'm just speaking. Isor la kothai moi koi ase. To koi ase ki nohobo, apuni ke itu Lazarus ke pothale bi nohobo, bole koi ase. Tai khane Moses bole koa tu Holy Bible ke koi ase. Moses e likha panchta book ase de, Genesis pra Deuteronomy, Deuteronomy itu ke Moses bole koi. Aru jiman tu prophets khane likhise, itu ko prophets koi, that means Holy Bible. Holy Bible ase to dunia te. Itu juntu ami khan boke ne, sobe bokise aji tu. Itu Holy Bible. Holy Bible ichha te, bhabana te bohile hobo. Apuni Lazarus ke moi pothale bi tai khan Holy Bible hisab te nabohile tai khan tu nohobo buli koi ase. Ai nohoi baba, pothabi na koi ase. Nohoi, nohobo. Eneka Abraham pra itu manu logote koi thakise. Tai tu request kuri thakisile, at least moi tu morise morise, kintu moi la family, moi la piche te thakia khan, moi la piche te nahibo nimite please Lazarus ke pothai dibi. Manu mori kini guri jale he manu believe kuribo. Nohole eneka hole nohobo koa tente nai, nai, nai. Holy Bible already thaki ase. Kintu Holy Bible tu pori kini, sai kini, huni kini, tai khan tanaman change hoi jabo lage buli koise. Praise Lord. To yate Lazarus aru rich man laga kahani tu ami khan bhal pra bujibo lage, janibo lage. That means hell is real, aru hell tu keneka hobo? How comfort is hell? Keneka ase? Hell ke jui laga flame ke compare kurise de. Praise Lord. Jui, gorom jui logote compare kurise. Jui te apuni eneka jui te hat tu dhali sabi na, kiman bikhabo. Galti pra ekta spark ami khan la hat te lagise koile kiman bikhai. Etia hell tu jui ke compare kurise de, aru hosa ke hell tu jui ase koise. 1960s te etu Soviet Union na, tai khan scientist ekjon ke, scientist khan pra khudise koise mati tu. Ar par, football nisna ase koise to na. Ar etu karne yate pra khundi, khundi, khundi yate kiman kilometer dur hobo bole. Ba kiba eneka tel sel kiba chhanbin bi thaki jabo. Khundise, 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 last te hell tu mati laga majot te ase, core. Tate ase koise de. To tate pongchise tu, hell te pongchise, mane innermost earth te jaise, to awaz khan tu bia pra hunise koise. Ya, eneka awaz tu record kurise koise. Aru kiman second te etu pura etu machine tu, recording machine tu gili jaise koise, melt hoi jaise koise. Praise Lord. Bible te bi koise hell tu mati laga niche te ase koise. Bible says like that. Mati laga niche te ase. Science pra bi koise ki etu earth laga sobse center tu bahut gorom ase. Ketiaba lava buli koi na, ami khan lava. Example, van kene Yohana ba. Volcano tu. To volcano tu etu center pra ahi ase to. To science e kor, Bible kor to almost same ase. Almost to 100% correct ase. Praise Lord. To hell tu jui pra bona ase koise. Kiman etu dukh kosto ase hell te pabo pare. Dunia te ami dukh ase, ki dukh ase apuni? Pani pai ase, bhat pai ase, kapra pai ase, ghor pai ase, hawa, fresh hawa pai ase apuni. Everything you have. Hole bi ami koi, "Moi dukh ase, dukh ase, dukh ase." Hell laga dukh ta apuni aru moi paribo bardast kuribo? Paribo koi de. Praise Lord. To hell is real, yate Abraham aru Lazarus la kahani pra clear gom pai ase. Ami khan itu dunia te Isor laga piche te ja nimite persecution face kurile bi, tribulation face kurile bi, manu hasile bi, manu age piche apuni ami ke ki ki koile bi, let them say. Itu dunia te to ami meheman he ase. Asol tu moria piche te, reality asol tu moria piche te gom pabo ase. Aji morning te uthise, ki ki hoisile ami pahori gol to na. Exactly tu kobo na pare to etia. It is just dream, dream, sapna ase, jai ase, jai ase, jai ase. Moi koi thake, "I am now 49 years old. I have already covered, so to say, 49 kilometers." Etia remaining first 25 ase na 30 ase, Isor morom pra. 40 hobo pare, bisi bi jabole mon nai, koa nisina ke. Bacha khan ke dukh dibole mon nai. Olop young man te he jai bhal ase, moi hisab te tu 80, 75 majot te jale very good. Etu pra bohibole bi mon nai kotha. Ami jai ase to, just we are covering kilometers. Distance cover kuri kuri jai ase to. We are dying. Kemung Lobong te jawan time ekdom handsome sab asile, daat bi thik asile, mukh bi thik thak asile. Handsome asile moi. Kintu etia tu daat bi nai, etu nijor galti ase, mukh bi bhanga ase, nijor galti ase. Hole bi etia bura olop olop hoi kin moi la looks tu change hoi jai ase to dhire dhire. Agor pra nisina masum sa chehra loa nai to, shining nai to. You are dying. Apuni aru moi mori ase to dhire dhire. You are becoming old. Bura hoi jai ase, purana hoi jai ase. Shirt pant hole bi, ami khan nutun te pindia alag ase. Ek saman piche te tai color change hobo, keneka hobo, kapra bi change hoi jai, gari bi change hoi jai. Etu nisna ase de, ami khan to forever bohibo napa. And secondly, ami khan moria piche te koi gom pabo, eneka nohoi. Soul tu dukh pabo. Soul tu atma jitu koi tu dukh pabole ase de. Praise Lord. Hell te ja piche te ghuri ahibole napare. Etu ami khane dikhise, hunise. Praise Lord. Etu karne ami khan hell is real koa tu ami khan tana mante thakibo lage. Holy fear koi, holy fear. Godly fear, holy fear. Isor ke bhoi kuribo lage de, Isor la manu khan, Isor la bacha khan. Isor ke bhoi nakurise kole to apuni khushi khushi kuri jabo. Ami khan lote Isor ke bhoi kuria bostu thakibo lage. Isor ke khan te Isore sai ase moi ke. Isore jani ase moi ke. Etu thakibo lagibo. Holy fear nathakile na, nohobo de. Nijor ke nai thokibo. Etu ami kobole mon ase. Aru ekta Bible verse sabole mon ase. Matthew chapter 10, verse 28. Matthew chapter 10, verse 28 te Jisu Kristo nijor mukh pra koise, "And do not fear those who kill the body, but cannot kill the soul, but rather fear him who is able to destroy both soul and body in hell. Praise Lord. Yate koise, apuni ka sharir ke morai dia wala ke bhoi nakuribi ho. Tai to apuni ka sharir e nosto kuribo. Apuni aru moi laga etu success tu nosto kuribo, kunuba paria manu pra guli mari dibo, bomb phutai dibo, spear mari dibo, strangle kuri dibo, ki ki kuribole kuri dibo. Man can kill man, no doubt, Isore koise. Etu karne kiman manu war te morise, kiman manu etu kiba hoise, jealous hatred mori mora hoi ase. Man can kill you, but he cannot kill soul. Apuni la sharir tu biya kuri dibo pare, kintu apuni la atma ke tai maribo nware de, koise. Ami khan tu kunuba tu ki jane, manu laga hat te moribo bi pare. You don't know. Apuni gari accident te moribo pare. Apuni stroke pra moribo pare. Apuni huma time te kiba ki jane keneka moribo pare. We don't know. Ami khane moria tu moribole ase. Kunuba ke bimar pra morabo, kunuba ke stroke pra morabo, kunuba ke sugar pressure pra morabo. Death must come. Keneka keneka kuri kuri etu moria tu ahibole ase. To yate Isore koise, apuni laga body tu nosto kuria wala ke bhoi nakuribi. Apuni la atma tai kuribo nohoi. Kintu bhoi kun ke kuribo lage? Let me teach you. Eneka Isore koise, let me teach you whom to fear. Kun ke bhoi kuribo? Moi koi dim. Kun ke bhoi kuribo lage? Yate koise, but rather fear him who is able to destroy both soul and body in hell. June apuni laga sharir bi nosto kuribo pare, aru apuni laga soul bi nosto kuri dibo para. Hell te nosto kuri dibo. Tai ke bhoi kuribi koise. That means we must fear God. We must reverence God. God ke bhoi kuribi. Ami khan tu bimar ke bi bhoi ase. Ami khan tu poverty, garibi karne bhoi ase. Ami khan tu Satan ke bhoi ase. Ami khan tu manu ke bhoi ase. Ami khan tu bodnam karne bhoi ase. Ami khan tu loneliness karne bhoi ase. Moi okole hoi jabo neki, sathi bhai moi ke chari kini jai jabo neki, moi bimar ahibo neki. Isor ke bhoi kuribi, baki apuni ke bhoi hoi jabo. Praise Lord. Fear God. Everything will be fear of you. Bimar bi apuni ke bhoi kuri jabo. Oi, itu tu Isor la bacha ase, nachu, nachu. Bimar bi bhoi hoi jabo. Garibi bi bhoi hoi jabo. Eta tu Isor la bacha ase. Prince of God ase. Itu ka no, no, no. Bimar bi apuni ke bhoi kuribo, garibi bi apuni ke bhoi kuribo, manu bi apuni ke bhoi kuribo. Everything apuni ke bhoi kuribo. Jodi apuni Isor ke bhoi kurise. Praise Lord. Kintu apuni Isor ke bhoi nai. Moi okole hoi jabo neki? Manu charibo neki? Ami morile moi la dead body tu kune loi jabo? Ei, nonsense. Ami khan olo jaga te saise de, hosa kotha koise. Christian to hoi jaise. Hole bi kele hoise? Chino chi khalam puna yana len to ko len kale. Chi chino yo ano len to ko khala kale. Etu ase neki Christian ko yate? Christian to Hindu Muslim nisina nohoi to. Ki inherit kuribo lage. Ne pai Christian, ne to Christian. Eneka nohoi. Jetialoike apuni born again nohoi, jetialoike Isor logote personally log napai, to apuni keneke Christian hoi jabo? No, no, no. Christian tu fix wala nohoi de. Moi tu etue kong. Sob logote koise, dangor dangor poriya khan ke bhugi ase moi. Unless your children believe in God, they cannot be baptized. Itu ase de. Believe kurise koile to baptism loi lobo, no problem. Kintu itu election, electoral roll te naam halia nisina, 18 years hoise, 19 years hoise. Praise Lord. Believe bostu tu sobse dangor kotha ase. To ami khan garibi ke bhoi nokuribo, bimar ke bhoi nokuribo, moria ke bhoi nokuribo, khali Isor ke bhoi kuribo de. Nohole apuni aru moi ke hell te tahe nosto kuri dibo koise. Mahatma Gandhi misa kobo pare, Hitler misa kobo pare, bahut sa leaders khan misa kobo pare, kintu God cannot lie. Jisue misa nokoi de, Isore etu clearly koise. Tai he apuni sharir ke bi, soul ke bi nosto kuri dibo para ke bhoi kuribo koise. Who is he? That's God. God ke bhoi kuribo lage buli Isor la bachan te bhal pra koise de. Praise Lord. Matthew 25:46. Matthew 25:46. "Blessed is that servant whom his master, when he comes, will find so doing." What the portion? 25, 46. "And this will go away into everlasting punishment, but the righteous into eternal life." Praise Lord. Biya kam kuria manu khan, Isor ke biswas nomoria khan to everlasting punishment te jabo. Aru dharmik kam kuria khan, tai khan to eternal life, ketia bi khotom nohoa laga life te gushibo koise. Praise Lord. Ami khan bhabna kore, ami to Christian ase, moi to heaven te jabo. Christian ke, Jisu ke biswas nokoria khan to hell te jabo boli koi. Yate Christian hole bi Isor laga ichha bhabna te thik thak nabohise kole apuni bi hell te jabo de. Praise Lord. Aru juntu Isor ke najane, najane, itu khan te heathen people koi. Isor ke najani kini ama khan ama baba mori jaise to. Isor ke najani kini kiman Hindu Muslim ase, ekdom Isor ke najane. They are called heathen people. Tai khan to Isor laga kotha to tai khan laga ghor te soku age te kole tai khan to believe nokori bole he asile. Etu karne time waste koria to labh nai. Isor to omnipresent, omniscient ase, future tai jane. Etu pra jun basibo nabasibo tai jane. Etu pra jo basibole ase, tate Isor la gospel tu phunchabole ase. Praise Lord. Ami tu Isor ke deadly against kura manu ase. Hole bi Isor moi ke janise ki mung tu, moi ekbar tai la kan khuli dise kole, soku khuli dise kole, moi ke biswas kuribo koa pra, tai right time te moi lote, tai soku kan khuli dise to. Etu nisna apuni moi najane nimite ami aji Isor ke against kurise. But if God wills, ami khan la soku kan tai khuli dibo de. Etu time te ami khan kiba ami khan phale pra olop to khusis tu thakile bhal ase. Praise Lord. To yate koa nisna dharmik rasta te ja khan, dharmik rasta te ja khan, tai khan eternal life pabo koise. Khotom nohoa la anantkal life pabo koise. Kintu Christian hobi, non-Christian hobi, itu Isor la ichha te najai kini, letra te bohia khan, ganda te bohia khan, tai khan tu hell te jabo koise de. Praise Lord. Etu karne apuni moi nijor ke hudibo lage. Jodi hosa ke ami morise kole moi laga atma tu kot jabo? Moi believe kora tu hosa ase naki? Moria piche tu khotom naki? Ami khan ke guru saguli buli bona na, guru saguli bi ki jane? Bible te sai sate donkey la kotha koi thake to. Chariot laga kotha koise heaven te, ki jane heaven te animal bi ase naki? Dove laga bokhum laga kotha koise, ki jane heaven te bokhum bi ase naki? Phul khan laga kotha koise. To even guru gahori bi heaven te mane thaki ase kole manu tu ki najabo heaven te, ami khan nathakibo lage. Etu karne at least seriousness ekbar hudibi na. Ami khan laga mon man te etu preoccupied koi. Ami khan to already preoccupied ase to. Etu preoccupied spirit pra ami khan to mon tan kuri dia. Ai believe nokoribi, nokoribi. Misa ase, misa ase. Ai etu foreign religion ase. Ei etu ase. Ami khan lote kiba kore. Hole bi nai na. Let me see, let me see. Hosa tu ki ase koa ami khane chhanbin kuribole joruri hoi jaise de. Praise Lord. Hallelujah. Yate bi koise ki, eitu khan to biya manu khan to biya rasta te jabo, aru bhal manu khan to everlasting te jabo. Yate 44 te koise, 42 aibo podibo, 42 pa aibo. "For I was hungry and you have not," no, no, no. 44. Then they also will answer him, saying, etu dusra topic te jai ase. Hell te pahunchise kole apuni aru moi tu sob jaga te thirsty hobo. Thirsty. Yana chinok cheha ka biana ngen ne chachin be khang ko ba. Mongmok buli koi na. Mongmok te, "Ai, khamle, khamle," ba eneka. Ngen ne mangse kani. Lang ba shi. Longphang na man, ne na ka kami. Ye mong, mong, mong. Bale, ye mongmok chu pura exactly, ye ngutar ya, ye ka yoma je ba. Believe kuribole laga ase. Pura ne sa chale ne sa ye lim te sa ka yoma man ya man je ba. Ayo chu. Na. Bale pura ya chu hell la ba ma. Ai ba no, ai la kham lo, la kham lo. Jui la kotha koi thake de. Lagi shol ka khamleng, khamleng, nyap chai khamleng eneka. Bible te bi koise, nyap chai khamleng hell te. Mongmok tu kabo, van nga kabo, Bible te van. Itu milise to. Bali ya chu hell na ke, lari, lari bachu ya. Jambu te cham ka van, lak cham la ko, lak cham la ko. Kile koi ase to, mongmok. Kichu na chulu ba ko. Ase to. Ya tonga ya, ching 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 ka bena ti hang ya na ko, hosa ase. Kintu yaman bari kele bhoi mo guri bislo ya la ai aga nyamang ke no so. Eneka kisman khai jai kai nung so. To after that sia mi phak bisa after that sia wan sa kele ya la ma jang pa rak pai. Te sa na kusi kasi na ana bang si na lik baba. Ya chinchipar rasta te boha khan. To eneka te jabo thakibo neki ami? Heaven ne jiten ta bi. Ya, next life na leba. Chichane kai ko ka misa ase, sob bakwas ase. Bana ke elaka. Naked jabo le, naked janam le, naked jabo le se de. Praise Lord. Yang tu na wan na ka le jang ka short ke, yang ka sama to bar bar sam tanga ja na sna. Jang baman teri ya ka bimar tu suicide le na jang suicide spirit tu hell te repeatedly hobo, repeatedly hobo, repeatedly hobo. Nyang bachin ka, bachin do, bachin chon na nyang lari le jang na bachin na sai yang khili ma je, just down shoot tang. Chuna chupura ma, nga je gat gat je shoot tang ya, no no, eneka sa. Si pa mi, pa lo mi ga chutu yaman je down da shoot tang. Hemba ko yang jang jang da pura je phang thi ma je sari ma tang. Praise Lord. Ta te nyang i baman ta ho ne ya ke ji ji ya Satan ru phang thi ma je, Satan rin bale Bible te clearly koise de. Praise Lord. Ya tu na man chi ke se ro ka chu, bhal pra bujibo lage, kam kam ne bana. Te kyo na ma je du honi le je na ek din last moment te gom pai jabo pare. Kintu chichang already Christian dum chichang jam ji Christian. Keneka Christian chichang? Kiman bhal ase ami khan Christian tu? Itu ami khan janibo lage. Bahut sa manu tu pastor, evangelist, ngoi tabi ina, ngoi tabi jona, ngoi tesong bo, ye itu against te bisi biya biya kowa manu bisi ase de. Kintu pastor, evangelist, missionary khan la against na bisi kotha koise bole. Bahut manu life chari kini jabi bisi ase. Chine ka song bo de, chine ka sik pak te, ya dong bai ta ba kup cha i, moi itu tu sob lote kobole mon ase. To ami nijor ke check kuribo ki nge jam jiu jiu ba ma na nge. Itu ami khane, itu dunia na chari age te, itu hui lobo. Last Bible verse sai jabo, aji tu moi laga time to olop chur kuri loise. Yate Mark 9 te sabo, ekbar sabo to. Mark chapter 9, verse 43 ba sabi to. Mark chapter 9, verse 42 pra 43 ba sabo. If your hand causes you to sin, cut it off. It is better for you to enter into life maimed, rather than having two hands to go to hell, into the fire that shall never be quenched, where their worms does not die and the fire is not quenched. And if your foot causes you to sin, cut it off. It is better for you to enter life lame, rather than having two feet to be cast into hell, into the fire that shall never be quenched, where their worms does not die and the fire is not quenched. And if your eyes causes you to sin, pluck it out. It is better for you to enter the kingdom of God with one eye, rather than having two eyes to be cast into hell fire, where their worms does not die and the fire is not quenched. Praise Lord. Yeah, te bi koi ase. Hell na puk pra khabo koise de. Puk pra khai thakibo, puk. Manu tu dukh pabo kintu puk tu nojolibo koi. Puk pra khabo hell te, aru jui pra jolai thakibo koise. Jisue nijor mukh pra koise de etu. Peter-e tai mukh pra koa nai, Paul-e koa nohoi, Elijah, Elisha pra, Moses pra koa nohoi, Jesus, Son of God, heaven pra nami ahi kene koise. Hell laga bare te koise, hell te punchise koile apuni ke puk pra khabo, iman, iman lamba, lamba puk pra khabo. Aru puk tu namoribo, kintu ami khan ke digdar, ami khan bi namoribo. Eternal punishment ase to, hell te ja khan. Eternal. Eneka kuri kene jui aru puk logote compare kurise de. Praise Lord. Yate koise, jodi apuni laga hat pra pap kurise koile hat tu kati pelabi koise. Apuni laga hat pra pap kurise koile hat tu pelabi, kati pelabi. Apuni hat nathaki kene heaven te ja bhal ase. Duita hat thaki kene hell te ja opor te ase. Etu proverb ase, idioms ase, poetic form ase etu. Yate koa matlab etu ase, chichang diak ma bisi pap hoi jai. Ya ni ni da khya jai, ya pani da khya jai, ya nge ba sa me jai, nge ba khip chim. A diak ama misri, mijau da mina diak puhini etu hat tu thaki ase. Yate ko matlab ase jeng, badek ko ka, mina hinu hinu, na hinu. Ni phi na itu itu nokobi. Miu mukha na kuku, miu mukha luk las na on ku. Hat na thaka nisna bohibi. Ya, evil spirit ba hula hula. Ai, ya, my phone ya, ya. Lakse dum dum thap chong. Chong, chong, ngale ba ya, ba ko. Mung yang ke ba ko ba, dek ma chan le khan si ke chan. Chan le ba ko, chon ma chi ai. Ai ni okora ase to. Ma ma ba pha kan mang se, chong le ba. Ma chan. Te koise ki nai, chong le ma nye ke ba busto, ma ta chong. Nye dek ka, ba dek ka ko hole, itu ka ti tela ni sta ko hi. Itu ko ase de, praise Lord. Hat na thaka nisna bohibi. Example. Nyang na lo bola nyang ga hori, hey, ma ba khong, khong lo, jam, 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 nyang na lo bola. Next nyang ba bachin ka khok tong lu. Muk na thaka nisna control kuribi. Itu kotha ko ase de. Praise Lord. Bang ching ya lup lala ase na soku. Soku pra dikhi nila tu, na dikhile tu lup lala na thakibo to. iPhone lakh se 130 laga dam ase tu iPhone ase. Oh, bhal bostu ase. Bole soku pra sa piche te lup hoi jana ami khan. Soku hai na thakile tu kene? Itu dam bostu ase, 5 taka lobang bole dam bostu ase. Dikhe, moi soku bon ase, moi dekhai nai. Ki lup lala ase ami? To ami soku pra sai. Dekhi bostu. Mon te jolibo. Tetya ami soku pra sai kene pap kuri jai de. Praise Lord. Soku pra sai kene ami pap kuri jai, galti kuri jai, mi hum ho, mi ba, mi ba. Ngartunu mi ka ko ba mi dok le ama mi mang ma ke heaven na. Balong kuru kinto kini bole hell na chang khe thak mani. Soku na thaka nisna bohibi, lup lalas na kuribi. Soku pra bisi na sabi. Itu kotha di koise de. Praise Lord. Mahatma Gandhi ke ba, Mahatma Gandhi Bible copy hoi bole. Yang yang itu kami, aman Mahatma Gandhi jinda lagi apa kata apa apa ni ki man misai pai ha. Bible na Bible verse chane ngai to jan ke ja ko dunia le wali. Bible tu sob record kuri ase, kintu itu kisman party khan pra Mahatma Gandhi diwa, Mahatma Gandhi kowa nai to. Balong kun ka ko, badia ka ko, tong ko, itu pra copy kurise to. Praise Lord. Holy Bible tu eternal ase de. Manu itu copy kore, copy kuri kini kowa ase. Copy aru original tu pharak ase. Praise Lord. To eneka kuri kini koise ki balong kun ka ko, balong kun dok le nga ka ba kam ka physically dok ja ya chilong ko le keneka dok ko spiritual eye ka balong ko ka ko kai ka shuba khang le phang di lup lala na sa bi tu ko la bajai chang rok ko machine ba ko ya nyang hong na je bajai je ta khir ke na ni nyang ta ku tha ko mung ma ba wai nyang ba ma ke ngo ba cha speak ma ja kha ka chok speak pra jai kin hangama ko Bible de bajai bajai ka khok tung lu nyang. Dia sama jet na dia dia jet na dia habu nyang ni. Bare kunuba chin chinya yon kwa de huni se. Bajai jet baba ma jet habu jet na kuri bia. Bajai ka ka nyang am bolli tu. Jot to jai kin habu jet nyang jam lia. Ba nga chin chipa yon kidong na dong. Taba ba ka Bible te bi koise. Bajai jet nyang pa jaga lo khiyo na bajai ka ka dia tu ma tong bari koise. Praise Lord. Dong be speak nohobi. Theng laga kotha te na jabi. Aru hat lagai na soku laga kotha te na jabi. Nohole bhuk pra khabo de, aru jui pra jolabo de, eneka koise. Praise Lord. Moi kosis kuri thaka tu ase ki hell is real. Ya ekta message te kot complete kuribo paribo etu Isor laga kotha. Kintu etu just introduction di ase moi. Introduce kurise ki hell ka bole amuk hunda khijao na bhabibi de hell nai bole. And heaven is equally real. Heaven, hell, duita thake. God aru evil duita thake. Ka le na pura. Etu karne hell tu hosa ase, etu hi moi dukha bole bi koi dise. Isore sobke blessing kuribo, tinbar praise kuribo. Praise Lord, praise Lord, praise.